Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Und jetzt gehn mer mal hier direkt in die Basis von de Freedom Pals. Polycarbon Max. Sieh dir das an! Das nenne ich mal eine Superheldenbasis. Oh ja. Donnerwetter, die haben einen Trainingsraum, Computer und Licht. Dagegen ist die Coon-Basis ein Dreck. Hier könnte ich jeden Tag spielen. Was willst du hier? Ah! Oh, hey, Mysterion. Wir wollten nur mit Dr. Timothy reden. Warum? Wir finden nur, dass euer Franchise viel aufgeschlossener ist und Dachte mir schon, dass du hier landen wirst. Sie wollen ausspionieren, woran Timothy arbeitet. Reißen wir sie in Stücke! Nun mal langsam. Hören wir, was Sie zu sagen haben. Oh Gott, wer ist das? Das ist ein schockierender Gesinnungswandel für dich, Professor. Du willst dem Neuen wirklich helfen, die Franchises zu wechseln? Ja, na ja, wir finden nur, dass euer Franchise viel aufgeschlossener ist und naja, wir dachten an den Wechsel, weil Coon and Friends keine Zukunft haben. Oh Gott, der Neue hat mich gefragt, wie trete ich bei Coon and Friends aus, und da ich Coon and Friends hasse, helfe ich ihm. Hast du was erfahren? Die Alufolie auf seinem Helm blockiert wohl meine Fähigkeiten. Vertraue ihnen nicht, Doc. Sie dürfen nicht sehen, woran du arbeitest. Und wenn Wunderarsch wirklich wechseln will? Wir werden sehen, ob Wunderarsch gute Absichten hat. Wir schicken Tupperdose auf eine wichtige Mission. Du kannst ihm dabei helfen. Brauch keine Unterstützung, schon gar nicht von dem Neuling. Sei nicht so, Tuppi. Denk an das Motto der Freedom Pals. Ja, Sanktionen, aber mit Inklusion. Ich schicke euch die Details. Wenn ihr dort seid, fangen wir an. Bis dahin muss ich wieder an die Arbeit. Großartig. Hey, Wunderarsch! Wir haben den Beratungstermin mit Mr. Mackey. Triff uns in der Schule, sobald du kannst. Ich bin so nervös. Oh, jetzt hab ich se alle mitenanner freigeschalte. Sei gegrüßt, Coon Freedom Pal. Okay, gucke mer doch grad mal rei. Hab ich die jetzt wirklich alle schon? Verbündete. Ja, tatsächlich, jetzt hab ich se absolut alle freigeschalte. Okay, das sind hier die Coon and Friends. Human Kite, Super Craig, Mosquito, Call Girl, Captain Diabetes, Mysterion. Den hab ich jetzt neu mit dabei. Alias Kenny McCormick, Klasse Dämonenkind. Ethnie unbekannt, Geschlecht hetero Cis-Mann, Gesinnung rechtschaffen, Religion Fatalismus, Machtquelle Cthulhu und Kryptonit Armut. Dann genetisch veränderter Mensch, Geschlecht hetero Cis-Mann, rechtschaffen, metrisches System ist die Religion, Machtquelle 220 Volt und Kryptonit Staub und Rost. Ihn hämmer ach schon. Ethnie Cyborg, Geschlecht gynosexuelle, geschlechtsneutrale Person, Gesinnung rechtschaffen, Religion Versammlung, Machtquelle Sky Mall Katalog und Kryptonit menschliche Emotionen. Okay, cool, jetzt hab ich die all mitenanner hier freigeschalte. Hier könntest du mich für immer einsperren. Trainingsraum. Okay. Seniorenzentrum. Oh je, das wird schon wieder richtig übel. Das seh ich jetzt schon kumme. Okay. Was hämmer dann hier noch? Aha. Astralklopfer. Kaputtes Handy hämmer ach noch dazu gefunne. Aber es war auf jeden Fall e Artefakt hier. Schaue mer doch grad mal, was für e Artefakt es is. Schriftrolle der... Ah, nee, Quatsch, das war... Moment. Ah ja, das is so e kleines Artefakt natürlich hier. Genau, kleiner Platz. Okay. Bei de kleine Plätze is es mal net, aber do is hier was dabei. Gluten-Nekrometer, den hab ich ja ach noch. Gesundheitswiederherstellung, Bonusverbündelung, Gesundheit steigt dann. Gesundheitswiederherstellung steigt jedoch mehr. Und die Stats werden erheblich verbessert. Okay, den nehm ich auf jeden Fall. Und hier hämmer ach noch was. Aber das is etwas schlechter. Nee, dann behalt mer das so bei, wie's is. Hier die epische Dinger kann ich sowieso nimmi verbessern. Und Wow, das muss mindestens 100. Im Trainingsraum. Okay, ach, net schlecht. Do üben se dann wahrscheinlich hier ihren Kampf mit de Felder. Wegen der Sache mit meinem Dad. Yeah, wir sind voll die Freedom Pals. Woo! Ja, mit Butters sowieso Bild. Butters is eh lustig. So, deswege mit Butters. Ach so. Butters. Sehr schön. Was für ein chaotisches Porträt. Zeig uns erstmal, was du kannst, Neuer. Okay, der macht noch kein Selfie mit mir. Sorry, falls ich nicht ganz bei der Sache bin. Mein Dad wurde gestern zu Hause verhaftet, nachdem bei uns eingebrochen wurde. Ja, sorry, das war ich. Mysterion? Kenny? Hier ist Sperrgebiet. Nicht so schnell. Zeig erstmal, dass du wirklich zu uns gehören willst. Okay. Dann halt net. Hier owwe hämmer aa nix mehr. Sind das net die Kostüme für... Nee, das sind net die... Das sind net die Dinger. Okay, was hämmer dann hier? Mesmer-Kostüm, Viper-Anzug, Magnetmeister-Anzug. Okay, hier hämmer Magnetklingen. Okay, oh je, oh je, oh je, das sieht ja geil aus hier, die Viper-Kapuze. Okay, als Assassine würd ich sowas wahrscheinlich nemme. Oh, die Vipernaugen sind ja geil. Berserkerrad-Rezept. Und das sieht schon ganz gut aus soweit. Das nemm ich mir auf jeden Fall. Hier geht's richtig den Bach runter. Orakel des Andersartigen Rezept. Das nemm ich ach mol. Schädel der Trennung Rezept. Alter. Ältestenschlund Rezept. Igitt. Die W10-Würfel im Gebiss. Okay. Sehr schön. Dann kann ich jetzt ach wieder e paar Dinger baschtle. Dieses Berserkerrad plus 4 zum Beispiel. Trophäe erhalten, epischer Handwerker. Und hier das noch, Orakel des Andersartigen. Dann gucke mer nochmal, wie gut die Dinger passen. 85. Uiuiuiui. Uiuiuiui. Okay, die Dinger machen mehr für die Stats. Verbündetengesundheit runter, aber die eigene Gesundheitswiederherstellung wird besser. Und do könne mer noch des Ding dazu mache. Do geht de Crit-Trefferschaden vor allem hoch. Okay. Sehr schön. Und do, das is schon unser mächtigstes kleines Artefakt. Do hämmer aber ach noch was Stärkeres. Prisma-Auge. Statuseffekt-Schaden wird noch erhöht. Das nemme mer dann ach noch. Und do is noch was. Prisma-Auge plus 1. Das hab ich ja schon, oder? Ja, Prisma-Auge plus 1 hab ich schon. Das hab ich ach schon. Ja, do is das soweit das Stärkste, was ich habe kann. Ja, perfekt. Dann. Da, da. Meister-Artefaktjäger, hier komm ich ja net durch. Dann gehn mer hier erschtmal raus. Sehr schön. Do hab ich jetzt aber erschtmal die Freedom Pals hier, die werd ich emol auf jeden Fall ausprobiere. Grad mal gucke wege der Verbündete. Okay, derzeit hab ich Tweek, Tupperdose und ihn hier. Statt Butters würd ich mal ganz gern Mysterion ausprobiere. Mysterion! So. Ich würd se eigentlich schon ganz gern alle erscht mal ausprobiere. Grad mal gucke. Genau, do muss ich hie zum Altenheim. Asservatenkammerparty, wenn der Selbstjustizler einsetzt. Hallo, ich könnte gerade wirklich einen Helden brauchen. Durch mein Nachhilfegeschäft ist ein Konkurrent auf mich aufmerksam geworden. Oh, oh. Ich hör dich, Schlampe. Hol dir deine Tracht Prügel ab. Das ist mein Block. Könntest du kurz vorbeikommen und mir helfen? Danke, Daddy. Alter, untersuche die Störung bei Cartmans Haus. Okay, mache mer doch glatt. Das mache mer noch vorher. So. Ist es Zeit für Blitzfreak? Ja, is es. Fantastisch! Zip. Alter, das is so durch. Dann helfe mer nochmal Mrs. Cartman. Dann schaue mer nochmal, was do abläuft. Oh je, oh je, wer hat sich dann do vorne dra breit gemacht? Okay, mein Kind, Tweek und Craig wollen offenbar eine Therapie machen. Okay. Das mach ich gleich dann noch. Kommst du zu uns in die Schule? Danke. Alter, was hat denn do für en Pimp geparkt? Okay, gehn mer mal rein, gucken uns das mal an. Bist du hier, Daddy? Ah, das ist also der scheiß Niggerarsch, der sich hier breit macht. Gut, ich mach dich fertig. Und dann greif ich mir die Mutti-Tussi und schick sie anschaffen. Kapiert? Das war mal so klar. Hau den Zuhälter um. Das geht alle. Ich reiß dir den fetten Arsch auf. Züchtige diese Weiber ordentlich, damit sie wissen, wer ihr Chef ist. Ach so, jetzt muss ich deren Pimp sei hier. Bezaubert. Okay, ich gehör jetzt zur Familie. Jetzt wirst du die Bitch von der Bitch. Bitch! Verräter, Bitch! Ich mach dich jetzt richtig platt. Was du kaputt machst, zahlst du, klar? Du weißt, wie man eine Frau verführt. Ja, genau. Okay, die ist wieder zurückverführt worden. Oh, sei vorsichtig, Daddy. Ich reiß dir den Arsch auf. So, dann wird die nochmal geslappt. Auf dich wartet ein besserer Ort, Baby. Oh. Moment, was ist denn das unne? Beschwöre eine frühere Version von dir, die an deiner Seite kämpft. Okay, erstmal noch net. So, den Zug nemme mer jetzt erstmal weg. Zeige durch Prügel, was für ein toller Daddy du bist. Bitch! So brutal. Das hat wehgetan. Oh ja. Das hat's auf jeden Fall. Deswege schmaus ich mir erstmal hier was rei. So. Ah, ich hätt vielleicht noch en Schritt zurückgehe solle. Das lässt du dir gefallen, Daddy? Gucke mer mal. Ah, nee. Dann müsse mer das so mache. Und ich zwick mir erstmal das hier wieder rei. Nom, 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 nom. Sehr schön. Gut, dann kann die Anna jetzt noch was mache. Will anscheinend nix mache. Hey, Autsch. Pfoten weg von Daddy. Und zip. Bitch! Hey, teilen ist nicht. Jetzt erlebst du was, Arschloch. Okay, die macht hier überhaupt nix hier, die Tante. Das lasse mer mal schä sei. Und weiter. Bitch! Autsch, das hat gesessen. Jetzt mach doch aa mal was, Mädel. So, geht doch. Na alla, Trophäe erhalten. Meister der Manipulation in Silber. Kelch des obersten Krunk kriegen wir noch in die Zuhälterstärke-DNA und 55 Dollar. Wow. Okay, sehr schön. Danke, Daddy, dass du mir gezeigt hast, was eine Zuhälterschelle ist. Lass uns ein Selfie mit unserer neuen Familie machen. Ach du Scheiße. Was das für Abgeranzte sind. Klar, Daddy, ich mach ein Selfie. Alter, wie fertig. Aber echt nur die Shauna, die abgeranzteste Schlampe hier. Okay, Daddy, alles gut. Okay, Daddy. Zeit für Familienfotos und so. Oh yes, is er leid. Das is echt mal so die B-Mannschaft. Crystal? Danke, Daddy. Kann ich jetzt arbeiten? Oh, Daddy, wir werden gut für dich verdienen. Scheiße, ja! Geld, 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 Bitches! Hey, Mom. Ja, Schätzchen? Was machen der tote Pimp und die Nutten hier? Das sind nur dein Onkel und deine Tanten. Okay, und Wunderarsch? Ich hab dir ein paar Süßigkeiten in die Küche gestellt. Okay, Mom. Sammel weiter Follower, Wunderarsch. Alter. So. Ich brauch unbedingt ein Foto mit mir und der berühmt-berüchtigten kleinen Furzkiste. Aber ich glaub, mit der hab ich schon eens gemacht. Ich bin mir aber nimmi so ganz sicher, deswegen nochmal. Danke. Hey, ich hab das geguckt. Okay, dann hätte mer so alles erledigt. Dann kümmern mer uns jetzt als nächstes um die Sache mit Tweek und Craig. Wohin des Wegs? Wenn des gut läuft. Dann kann ich nämlich aa nochmal zum Kaffeelade und e Selfie mit Tweeks Mutter mache. Und kann dann aa noch ens mit Craigs Mutter in de Bank mache. Bis dann. Zup. Und ich glaub, aa mit seinem Vater kann ich dann noch ens mache. Wobei ich glaub, mit dem hab ich schon ens gemacht. Oh, hey du, die Jungs und ich machen in der Sporthalle Therapieübungen. Kommst du hin? Okay. Mach ich, natürlich. Aber vorher sollt ich vielleicht nochmal Runde speichern. So, mache mer. Das Samariterprogramm heeßt das derzeitige Kapitel. Okay, dann gehn mer mal rei. Hey, Neuer, komm rein und setz dich. Okay, wir haben hier einen kleinen Disput, okay? Craig und Tweek wollen die Therapie nur machen, wenn du dabei bist, Neuer. Okay, also, Craig, was möchtest du Tweek sagen? Ich glaube, er sollte eher mir was sagen. Okay, okay. Tweek, willst du anfangen? Wenn er so zickt, hab ich ihm nichts zu sagen. Okay. Okay, Neuer, magst du dich dann vielleicht dazu äußern? Der sitzt einfach noch schweigend rum. Das läuft nicht gerade gut, hä? Okay, Jungs, wie wär's mit einer Übung? Ein paar Kinder unterstützen uns dabei. Bei einer Therapie müssen wir erst einmal unsere Verbitterung loswerden. Okay, also raus mit der Verbitterung. Komm mal her, komm her, Verbitterung. Okay, und in einer Beziehung haben wir auch noch Erwartungen, okay? Denn Erwartungen führen zu Verbitterung, was natürlich Vorwürfe mit sich bringt. Kommt mal raus, Vorwürfe, okay? Und das alles endet natürlich in Quälereien und Abschottung. Ihr müsst also lernen, das alles zu überwinden, okay? Seid ihr bereit? Fertig? Haut ihnen aufs Maul! Da sind sie! Tweek, Craig, prügelt ihnen die Scheiße raus! Du auch, Neuer! Besiege die Kinder aus der Therapiegruppe. Okay, kenne mer noch irgendjemand dazu? Nee. Wonder Tweek und Super Craig hämmer dabei. Na gut. Dann eben nur zu dritt. Das wird ein heißer Tanz. Nicht wirklich, ich tanze nicht, aber lass uns boxen. Hau rein, Neuer. So, dann kriegen die drei erschtmal ihr Fett weg. Zup. Ja, schnapp dir das Arschloch. Ach Gott, toller Therapist hier, Therapieleiter. So, was kann Wonder Tweek? Feuert einen Blitz auf Feinde und führt zu einem Schock. Ein Angriff, der garantiert schrumpft und Unterkühlung verursacht. Heilt und verwöhnt einen Verbündeten. Okay, dann unnerkühle mer den erschtmal. Sehr schön. Zup. Ja, räch dich an dem Scheißer. Gutes Gefühl, was? Oh, Scheiße, niemand mag Quälereien. Oh. Boah, die machen aber schon ordentlich Schade. Ja, noch ein weiterer Vorwurf. Puh. Autsch! Und der dürfte nix mache könne, ja. Sehr schön. Super Craig, er Stümper Craig. Okay, Donnertrottel. Do nix, do nix, do nix, nee. Dann sollte er ihn heile. Du brauchst es mehr als ich. Ja, definitiv. So, jetzt kommt do noch einer. Ein weiterer fieser Move von Abschottung. Dann mache mer das doch mal so. Dann werden die nämlich auch noch erwischt. Und gib ihm. Weg sind se. Sehr schön. Perfekt. Ihr werdet einen Wirbelwind ernten. Okay, das Unnerkühle kann er leider net jedi Runde. Sonst da? Schade. So. Nee, mache mer das so. Blitz und Donner! Sehr schön. Lahm. Nein, du bist lahm. Du bist der lahmste Lahmarsch aller Zeiten. Das war auch lahm, hä? Verdammt, niemand braucht Erwartungen. Und schon wieder Verbitterung. Tweek ist verletzt. Überraschung. Ich bin dran. Okay, dann hau ihn mal. Megafaust Puncheroo. Tja, Sehr schön. Man darf nicht unrealistisch sein. Dann, was mache mer dann hier? Nee. Was anneres geht awwer hier net von dere Stelle aus. Doch, den do kenne mer noch niedermache. Okay. Do kann sich Tweek um den annere kümmere oder kann sich um uns kümmere. Für dich jetzt Verbitterung. Gut, der trifft eh nix. Okay, was kann Tweek? Oh Mann, bin ich dran? Fügt Gegnern in der Nähe Schaden zu. Nee, mehr kann er aufgrund seiner Verlangsamung grad net. Awwer dann würd ich sage, er kann nochmol heile. Und zwar an Craig. Ja, Craig is es ganz gut. So. Sehr schön. Danke, Mom. Mom vor allem. Ich habe auch Bedürfnisse. Du kotzt mich an. Es ist Craig-Zeit. Ich meine Super-Craig-Zeit. Okay, dann mache mer nochmol de Schlag. Gigafaustschlag. Sehr schön. Dann bleibt nur noch der annere übrig. Erwartungen wird man nicht so einfach los. Es gibt immer noch mehr. Oh je, oh je, oh je. Oh Gott. Ihr müsst zusammenarbeiten, wenn ihr alle Erwartungen eliminieren wollt. Okay? Tweek, er hat recht. Hä? Wir werden diese Erwartungen und alles andere nur dann los, wenn wir es zusammen tun, verstehst du? Craig! Craig, lass es uns tun! Okay. Gut, kümmern wir uns ums Wetter. Ah, das trifft den. Ah, scheiße, do is das Ding jetzt leider im Weg. Wär das jetzt net, würd das richtig ordentlich reifetze. Ja, geht jo leider nur so. Ah, doch, so is doch perfekt. Absolut perfekt. Die Musik. Nein. Ah, nein. Das war wundervoll, Jungs. Jetzt macht den Rest fertig, okay? Huch. Wie reagiert man auf Abschottung, wenn jemand emotional nicht zu erreichen ist? Ich würde ihm eine reinhauen. Vertrau auf deine Instinkte, okay? So treffe mer leider nix. Nee, so treffe mer überhaupt nix. Na gut, dann bleibe mer, wo mer sin. Und losse die mache. Abgelaufen. Sehr gut. Ja, Craig kann eh nix mache. Und was kann Tweek mache? Ein Sturm zieht auf. Jo, das mache mer doch ach. Ich leg dich auf Eis. Okay, wenn man auf Abschottung mit Kälte reagiert, kann das alles auch noch schlimmer machen, aber in diesem Fall fand ich es prima. Sehr gut, dann baue mer hier noch unsern Turm, der müsst grad so reiche. So. Der müsst grad noch so erreiche, ne? Drei Felder, ja, passt grad noch so. Wie schmeckt dir das, Abschottung, meinst du? Gute Neuigkeiten, ich bin dran. Und zack. Du kommst nicht davon, Abschottung. Perfekt. Bis Ende schon heult. Triumph des Herzens hämmer jetzt Artefakt und Charakterbogen von Super Craig und Wonder Tweek und 15,87 Dollar gibt's ach noch. Zusätzlich hämmer noch Stufe 8 erreicht und hämmer noch en kleine Artefaktplatz kriegt. Na perfekt. Geht's euch nicht besser? Ach, irgendwie schon. Mir auch. Okay, kommt jederzeit immer wieder, wenn ihr Therapie braucht, okay? Das war's dann. Danke für deine Mithilfe, Neuer. Ja, fickt euch, Erwartungen. Ach Gott. Danke, Wunderarsch. Es liegt noch viel Arbeit vor uns, aber wir wollen es beide versuchen. Komm, Craig, ich hol deinen Laptop. Es ist unser Laptop, Tweek. Uff emol. Okay. Hilf Tweek und Craig, ihre Therapie abzuschließen. Des hämmer gepackt. Des hämmer alles soweit gepackt. Optimal. Ja, sehr schön. Eventuell geht's ner jetzt so weit wieder gut, dass ich dann ach mit ihre Eltern do die Selfies mache kann und die sachen, sie hän jetzt kä Probleme mehr. Do schaue mer doch mol. Meine Eltern haben letzte Nacht zu viel getrunken. So lustig. Alter. Als wieder die mit ihre Säufereltern. So, jetzt zieh mer awwer nochmol en Artefaktplatz a. Kleine Platz und dann kriegen wir wahrscheinlich auch en epische. Genau, auf Heldenrang 9. Das Ding macht eigentlich nix besser. Nö. Dann können wir noch en leere nemme, und zwar hier de Kelch des obersten Krunk können wir noch dazu nemme. Macht die Ultimativkrafterhöhung etwas, Erholung etwas besser. Statuseffekt Schaden macht's auch noch um 8 Prozent besser. Uiuiuiui. Und plus 7 Muskeln, plus 10 Hirn, plus 7 Mumm und plus 36 Gesundheit. Ja, perfekt, das nemme wir doch. Optimal. Sehr schön. Ja, 558 hämmer jetzt an Macht. Das ist ziemlich heftig. Kann ich von Nutzen sein? So, jetzt gehen wir erstmal nochmal zur Post. Nee, net zur Post, Quatsch, zur Bank. Und dann schau ich mal noch Craigs Mutter. Und danach guck ich mal rei bei Tweeks Eltern. Und dann geh ich nochmal wieder zum Altersheim, wo ich dann in der nächsten Episode wieder in der Hauptquest weitermache. Lass mich durch, Timmy. Jimmy, so rum. So, ab zur Bank. Und gucke, was jetzt die Mutter von Craig sagt. Dumm, dumm, dumm. So. Ach Gottchen, das ist doch das Mindeste. Sehr gut, ja. Okay. Und so. Mrs. Tucker. Sehr schön. Okay, zurück zur Wirklichkeit. Gut, dann kann ich ja mit Mrs. Tweek noch e Bild mache. Ja, mit Mrs. Tweek. Und diese Jonas Brothers Keuschheitsringe-Mucke do im Hintergrund, igitt. So, da. Kann ich von Nutzen sein? Natürlich. Zup. Sehr schön. Ich weiß ja net, ob ich jetzt schon alle Katze vom Big Gay Al hab, weil bei Starks Teich hab ich ja ach die Katz runnergeholt vom Haus, vom Baam. Ich überleg grad. Könnte natürlich sein, dass ich die alle schon hab. Könnt ich auch noch mal kurz vorbeigucke heut. Ah doch, tatsächlich, mit ihr kann ich jetzt auch. Tweek Brothers der offizielle Laden des furzenden Selbstjustizlers ist. Oh, von mir aus. Okay, dann jetzt noch mit seiner Mutter. Ach nochmal. Tweeks Mutter. Sehr gut. Ich hoffe, ich sehe nicht zu high aus. Ach du Scheiße. Und ich bin jederzeit bei Tweek's Coffee willkommen. Sehr schön. Dann noch einmal. Kann ich Renn lieber schnell. Zip. Und dann guck ich nochmal bei ihm vorbei. Bitteschön. Ob ich soweit wirklich alles hab. So. Dadum, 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 dadum. Weil ich glaub doch, dass ich jetzt so ziemlich jede Katze habe könnte. Aber ich muss auch sagen, der hat ein wirklich schönes Haus. Obwohl mir das Rot halt net so gut gefällt. Aber so what. So, wie sieht's aus? Es fehlen immer noch ein paar von meinen Miezis. Hast du noch welche gesehen? Oh, puh, jetzt habe ich mich mit Soße bespritzt. Okay, aber die andere wurden aus dem Inventar rausgeholt. Die Katze, die ich schon gehabt hab. Danke, dass du meine Muschis rettest, Stinkemäuschen. Aber du hast noch nicht alle gefunden. Okay, noch net alle. Na gut. Kirby ist ein verängstigter Kater, der zwischen Bushaltestelle und Schule rumläuft. Okay, do kümmern mer uns dann morge drum, würd ich sage, bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morge dann. Eier Yankee.